everybody's attention. No one gets hurt. Go! Open the door. They'll get worse than hurt. Hey, hey, Doc, come on! Oh, finally! Don't do any crap. Let's go. Shut up. Shut the fuck up. Hands right your back. Oh, come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it. I'll do it. Oh, God. Get in there. Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Pay attention. Hurry. Em, get these assholes in the closet. You're gonna kill us in here. In the back. Leave us alone. Come on. We didn't do shit to you. All set. Phone it in. I'm making the call. All right, we're gonna do this? Huh? Show me the money! Slow and steady, T. Slow and steady. Oh, there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it. Come on, move it! Coming out, B! Give it up! I got him! I saw your face. I'll remember you. You get 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy. No one's crazy. Right, think. Fuck! He didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right. Come on. I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves. Oh, fuck, you hear that? Sirens. Fuck the cops. T, hit the shutter switch. Get down! Get out of the way or suffer the consequence. Press forward! Come on, guys! Don't be as dumb as you look! We keep going forward! Get out of here! Blame the prince who called you out here! We bring it to him! Who snitched? You shouldn't have been a cop! Get in their faces! Drop it, prick! Let's move! Come on! What the fuck is this? Wrong profession! Dumb fucking cops! Can't be many more cops in this town! Bring them! This is fucked, man! The thing is blown! I got my share! It's still wide open! Cars up here! Let's go! Move! Come on! Kid might have failed! This wasn't in the job description! Let's go! Get to the car! He better be there! Let's get out of here! Every man for himself! Took you so long. Shut the fuck up and drive. Woo! Did you see that shit? Fucking put that bitch's face against the glass. Did you see that? Yeah, you're a real stout. Fuck, how'd that happen? Go, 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 go! Fuck. Jeez, I think they're gonna. Oh, fuck! Local yokels bought it! Guy's a dick! Fuck you! Fuck you! Woo! Come on! Let's get to the chopper!
Ja, mit dieser Action begrüße ich euch ganz recht herzlich bei einem sehr, sehr lang erwarteten Projekt. Es ist Grand Theft Auto 5, die PC-Version. Viele haben jahrelang darauf gewartet, ich unter anderem auch. Ja, wir sind hier im Prolog und müssen jetzt hier vor der Polizei fliehen. Und ich lasse das Geschehen jetzt erstmal wirken und laber nicht so viel. So, Trevor ist geflüchtet und jetzt kommt hier die Beerdigung. Not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps Rocks the Games presents. We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael. Rocks the North production. Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friends. Und jetzt werde ich wahrscheinlich wieder in den Story-Modus zurückgeladen. Das ist nämlich das, was ich euch auch noch erzählen muss. Ich habe das Spiel schon gespielt, kann kein zweites Profil anlegen und werde jetzt die Mission nach und nach so weit spielen, bis ich am gleichen Stand bin wie jetzt auch. Und deswegen gehen wir jetzt direkt So. Ich werde jetzt Franklin und Lemmer, das ist nämlich der nächste. Und das ist jetzt die zweite Mission. Ich hätte es gerne anders gemacht, aber leider geht es nicht anders, deswegen. Ich werde da nachher auch nochmal was zu sagen. Jetzt lassen wir erstmal so das Spiel auf uns wirken. Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. And if that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey.
don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh. Well, I think that's all we have time for. The same time next week? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, would you come on? Fuck. Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs. Yeah, good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn, why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie, this the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in here. You bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. Shit, come on. Damn, this nigga must got the baby dick. Yeah, and all this shit paid for with bad credit. Come to daddy. Which one you want, nigga? Oh, you ballin' hard with the drop top, huh? I might just be. Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving. Oh, it's like that, nigga? So, jetzt kommt hier die... Wir machen natürlich immer das Radio aus. Jetzt kommt hier die Autoaufgabe. Und ich sage ganz ehrlich, ich muss... Das merkt ihr vielleicht, es ruckelt ein wenig. Und dazu muss ich Folgendes sagen... Und zwar ist es so, dass ich es normal im Singleplayer und auch GTA Online super flüssig spielen kann. Es liegt wirklich an der Aufnahme. Ich hatte es vorhin schon mal probiert in der Aufnahme und da war das genauso. Ich weiß nicht genau, wo dran es liegt. Ich hänge es mit Fraps zusammen. Keine Ahnung, es ist, läuft nicht ganz so toll während der Aufnahme. Da werde ich nochmal gucken, dass ich da vielleicht ein bisschen was einstelle. Die Frames variieren halt extrem. Das ist so das Problem. Wenn die gleichbleibend wären, würde man das nicht so merken. Weil er hatte ja schon ungefähr 40 Frames, aber sie variieren so stark. Das ist so ein bisschen doof.
Also ich werde auf jeden Fall gucken, dass ich dann für die Aufnahme irgendwie schaue, dass ich dann vielleicht... dass die Einstellung so weit runterstelle dann, dass es dann funktioniert, weil das die variieren so extrem, dass es dann wiederum Rückklick wirkt. Das ist schon ein bisschen doof. Also wie gesagt, wir müssen jetzt hier mit ihm zusammen. Also das Spiel kam ja jetzt am Dienstag raus. Ich war ja auch von Montag auf Dienstag komplett wach die Nacht und hab's dann auch spielen können ab 2 Uhr. Und ja, es war schon Wahnsinn. Also Wahnsinnserlebnis, sage ich mal so. Weil ich vorher auch noch kein GTA gespielt habe. Ich habe ja keine Konsolen. Und dann war das natürlich nochmal besonderer. So. What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through. Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh shit. Oh shit, the one time. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership. So, jetzt müssen wir von den Bullen flüchten. Ich hab's halt leider vorher nicht hingekriegt aufzunehmen. Ja, es war ein bisschen doof. Hätte ich gerne gemacht, aber... deswegen kommt es erst heute. Und das mit den FPS-Drops nervt mich gerade auch extremst, weil das ist wirklich ein bisschen merkwürdig. Weil sonst funktioniert's halt. Also warten wir mal, dass wir die Sterne loswerden. Also diese Frame-Drops sind hier ein bisschen nervig, weil... ja... die variieren halt so stark, dass es wiederum dann halt ruckelt und... ja, noch nicht perfekt auf jeden Fall. Zumindest für die Aufnahme. So, okay. Sterne haben wir weg. Dann fahren wir jetzt wieder. So, und wir sehen uns dann in der nächsten Folge hier von GTA 5 auch wieder. Das war jetzt der Prolog und der kleine Anfang. Es wird noch viel, viel weiteres geben, auch mit Mods, was alles rauskommt. Und ihr könnt mich natürlich auch anschreiben, wenn ihr mit mir GTA Online spielen wollt. Ich fail hier gerade ein bisschen, aber naja. Könnt ihr mir, wie gesagt, gerne schreiben, wenn ihr da Interesse dran habt. Ansonsten kommt da auf jeden Fall noch einiges. Ich versuche hier, das mit den Rucklern in den Griff zu kriegen und wir sehen uns dann in der nächsten Episode wieder von GTA 5 auf dem PC. Bis dann, macht's gut, tschüss.